Hei, Ulli on siin ja seekordne video on rohkem sükene võib-olla vlogi tüüpi asi. Ma lähen Tallinnasse, mul on seal natukene asju aega ja ma mõtlesin, et ma võtan teid kaasa. See nüüd ei ole võib-olla tavaline Tallinnas käik lihtsalt niisama. Selle teeb eriliseks see, et ma lähen käruga ja ma võtan sealt ühe diivani ja sellepärast on see natukene huvitav, et ma ei ole väga palju käruga sõitnud, nii et äkki on midagi, mida vaadata on. Nüüd ma võtan sealt ilusti käru peale diivani ja kuigi mul on, ma olen ühe korra pikka otsa teinud käruga ja mul on Euro Truck Simulatoris mingi 60-70 tundi, Euro Truck Simulator 2 mingisugune natukene üle 100 tunni, siis siiski ma ei ole käruga eriti hea sõitja. Nii et võib-olla saab lõbus olema. Lisaks võtan ma Tallinnast kaasa selleks nädalavahetuseks omale operaatori, minu väga hea sõbra, ühe parima sõbra, Keto. Nii et tule kaasa, vaatame, mis saama hakkame. Nüüd põhjus, miks ma praegu töökohas olen, on see, et ma võtsin Audist oma nokatsi, et äkki keegi tunneb ära, siis on nagu trademark või niimoodi. Ja siis ma olen X5-st piisavalt teemal, et öelda, et ma võib-olla natukene kardan, sest et see käigukast on nendel ülinõrk. Osad inimesed ütlevad ka, et kui sa vaatad X5 ja sellel on kärukonks juba olemas, et siis sa pead juba eeldama seda, et käigukast on katki. Ja mul on üsna sujuv see käigukast, aga kunagi ei või teada. Nii et ma natukene kardan selle pärast, aga ärge jumala eest frillisel öelge seda. Muidu äkki lähebki veel katki. Sellepärast ma olen keemast, et mõnikord, kui ma autodest nende lähedal taga räägin, siis nad lähevadki katki. Nii et jah, hakkame aga minema. Nii, lähme paneme käru järgi. Koormarihmad asjad on juba peal diivani tarbeks, nii et käru ja minekut . No nii, me saime tervenisti 15 minutit Tallinna poole sõita ja siis avastasime, et mitte kellelgi ei ole mitte mingisuguseid isikut tõendavaid dokumente kaasas. Nii et nüüd oleme jälle kodus. Abikaasa läks dokumente otsima, et siis saame abikaasa otsib need dokumendid üles, et siis saame uuesti Tallinna poole sõita ja päriselt asju teha.
täitsa totakas. Abikaasa. Ma olen etsi täis, ma saan Tallinnasse minna, maakas, noh. Tokid leidsid? Ja koti leidsin. Väga hea. Võtame veits kütsi ka, enne kui Tallinna poole lähme. Kuna kuu lõpp on, siis täispaaki ei pane. See käruga sõitmine nüüd küll kütusekulule hea ei ole. Tubli 2 liitrit 100 rohkem ja see on nüüd tühja haagisega. Tere hommikust! Kuule, me jõudsime just Tallinna, ma viskan naise lapse, viskan Mustamäele Kaup 24 ja siis ma tulen kohe sulle järgi. Ja ma arvan, et mingisugune pool tundi läheb, et ma olen mingi 20 minuti kaugusel Kaup 24-st ja siis sealt 10 minta sinu juurde. Davai, jõu. Ei no, ma olen ikka normaakas. Ma olen enamuse oma elust Tallinnas elanud ja nüüd ma olen maal elanud mingisugune pool aastat. Ja nüüd ma sõidan Tallinna, vaatan, et issand, kui suured majad ja oi, siin on ka puid näha ja tundub kõik nii võõras kuidagi. Teed ma veel igale poole mäletan, et kuidas saab, või noh, enam-vähem põhiteed. Aga see kõik tundub nii uhke ja huvitav järsult mulle. Ja igastahes nüüd lähme operaator Ketsi järgi. Hommik. Jörr. Hommik. Päi siia. Noh, räägi, kes sa siis oled? Kõrhane. No, Rasmus aitab mind autodega. Rasmus on mul lapsepõlvest saadik üks parimaid sõpru. Kes sa oled, kus sa tuled, miks sa mulle kasulik oled? Kasulik ma kindlasti ei ole. Aga ma ei tea, ma eeldan ka, et Jaan üks parimaid sõpru. Mitte lapsepõlvest, aga circa mingi viimased 6-7 aastat. Äkki, ma ei tea. Ja ma olen kasulik selle poolest, et ma käin occasionally lihtsalt tegelikult tina panemas Jaani juures. Aga ei, tegelikult me lähme way back sellega, et me oleme mõlemad lapsed. Ja me oleme täpselt sünnitushetkedel üksusel alati olemas olnud, mis kõlab naljakalt praegu. Aga selles mõttes nagu mentaalselt oleme alati üksusel olemas olnud. Teisest küljest kõlab see väga nagu anti-egrelikult homoseksuaalselt, aga noh, saame hakkama. Igal juhul. Jah, lihtsalt head sõbrad, panen tina aeg-ajalt, sest et ma päriselus olen paarven ja rohkem ei räägi midagi. Ja kui Rasmus oskab meid autodega aidata, siis ma võtsin Geto operaatoriks. Paneme paar asja linti ja vaatame, mis sellest saab.
Praegu sain hakkama. Keto, tee mul uks lahti, ma ei viitsi peksta. Aitäh teile. Mis teeme? Skims. Noh, kui me juba Tallinna tulime, siis on patt mööda lasta võimalust käia Lidlis ja kui mu käru juba niigi raske ei ole, siis Lidlis käik tegi elu autole veel raskemaks, sest et sai igast head ja paremat ostetud. Ma tunnen ennast selle käruga nagu mingisugune tähtis mees oleks. Tegelikult, kuna ma ise jälgin Jaani videosi kogu aeg, siis mind jõhkralt häirib, kuidas ta alati roolis filmib, nii et seekord ma vähemalt filmin ise. Ja jõudsemegi ühes tükis kohale. Diivan ei pandki plehku, käru püsib auto küljes. Ja jah. Kusjuures see oli mu elu esimene kord kasutada neid ratchet strappe ja sain hakkama. Või noh, see ei olnud elu esimene kord. Elu esimene kord oli siis, kui ma memmevänniga ühte Bemmi skiibi peal vedasin. Ja siis ma rohkem sidusin, kui tegin midagi muud. Kui sulle meeldis selline vlogi tüüpi video, siis võid visata like'i. Kui sa tahad näha, mis minu kanalil veel toimub, tahad kursis olla eelkõige siis ikkagi minu autodega, aga võib-olla ka minu muu eluga, kui mul midagi huvitavat toimub, võid sa kindlasti subscribe'ida ja alla kommentaariumisse võid sa kirja panna, kas sulle üldse meeldis siukene vlogi tüüpi video. Kui ei meeldinud, siis ma ei tee. Kui meeldis, siis kui ma midagi huvitavat leian, siis ma ikka üritan filmida, juhul kui tahate. Muidugi see, kuidas ma ei tea, hommiku võileiba söön lihtsalt siuksest 10-15 minutilisest videot ei hakka väntama, aga kui midagi huvitavat on, kas ma jagan teiega või mitte.